Umyili wefashoni nongusomashishini ozimeleyo wemaXhosa Afrika uLaduma Ngxokolo ebechulumancile ukuza kutyela usuku lwakhe olukhethekileyo apho wazalelwa khona eGqeberha. Uthi le yeyona nto asoloko eyenza ukunikela kuluntu lwalapho azalelwa khona. Oku ukuthethe kumsitho obusingathwe yiLindelwa Foundation phantsi komxholo othi Gqeberha Mind Shift Talk. Indlela endiziva ngayo, it's even difficult to put it into words. Ibirthday yam namhlanje, imini yam yokuzalwa namhlanje. Ndikhethe into yoba mandiyicelebrate ngolu hlobo, ilanga lanamhlanje. Inyanga yona masiyeke, sizayibona later. Ibhayi likhaya lami endilithanda kakhulu. Umntu ubonisa uthando lwakhe for indawo asuka kuyo ngezenzo azenzayo. I know if I can make a change, and so the people abahlala apha can do so, yabona. So it's only fair that I share that information nabo. Ngxokolo ukwakhuthaze nabani na ofuna ukulandela iphupho lakhe ukuba angaphozisi maseko, ekwathi okubalulekileyo kukuzithemba kunye nokuzinikela. Lowo usayintenda uqala for the past 20 years uyazilibazisa because ubomi onabo bunye bobu unabo bawuqala omnye umuntu uzawuqala somewhere in the world. I-mentors zam, i-majority of-mentors zam that I had was here eGqeberha. Babesithi into yobana kwabantu abayi-7.5 billion at that time, when they were 7.5 billion, you are the only one on the idea ethile, and therefore if I exercise, someone will come with a better one, or they will win, even though umuntu akanga ifumana angayicingi kwayicinga lo idea leyo. So the only chance onayo is you, and if you are specialized in some things, chances are you are the best person in the world, but awuyazi loo nto leyo, yabo. Lo msitho ubukwazinyaswe ziinkokheli zasekuhlaleni kunye noosomashishini abasele bephume izandla bezokukhuthaza uluntu kuba lukwazi ukuzimela nokuzakha bekweli phondo leMpuma Kapa. uThabiso Sankoloba noyinkokheli ekuhlaleni uthethe banzi ngenzame azikhokhelayo zokulwa ulwaphulomthetho olujoliswe ezikolweni nakwiikliniki kwiingingqi zalapha eNelson Mandela Bay. Mostly for the past 5 years, we've been dealing with crime ezilokishini, mostly eDwesina, say New Brighton. Also into ezidibene ne-legal dumpings, challenges that are faced by the communities at large. Things like e-clinics, amapolisa, education. So we've been dealing with those things, trying to help the communities which is solve their problems as related with the From the education perspective, there's this new fencing, I think it's called Clearview. So most schools have been promised those fences. Apparently there's a list from the Department of Education that schools fall into. So many schools have been on that list for more than 10 years without getting the actual fences. So with the people I work with under New Brighton, Blawatas team, we've managed to push that process forward for some of the schools to get their fences. Usongezo Masisa nongumphathi jikelele wemisebenzi yengingqi yakwa-MTN uchaze indlela aziva ngayo ngokuba yinxalenye nabanye osomashishini abaze kukhuthaza ngamava abo. Ndim ke ophethe apha e-Eastern Cape uzama ukulida the team yase-ANC Cape, both commercially as well as technology, as well as the mobile money business yalapha e-Eastern Cape. Eastern Cape ke MTN kuthi ke stretches from apha eBhayi nje beseGqeberha ngoku iye all the way to ngapha kwaseMthatha, Mount Frere, all the way to Alwal North, and covering nabo East London.
So I'm really, that's what I'm looking after. I'm really honored ke uba lapha namhlanje si-invitwe yiLindelwa Foundation under uMaxhosa uLaduma noLihle basi-invitile. Invited me share a few tips nje around specifically leadership. Intoni enoncedisa phuhlisa abantu baseBhayi ngale topic mind shift change, mind shift talk organized by a foundation. So ndilapha ke excited uba lapha ukuzoshare some ideas, some views into ba how do you lead kule new era sikuyo, especially in the technology era that we are in. Uleada njani business wena as an individual okanye ufuna uya kwi-business wenza njani, uqalaphi, uthini, and how do you make sure that you're successful. uLaduma Nxokolo ukungqinile ukuba yena nabantakwabo lo msitho ibikwa ngokuwonga umama wabo ongasekhoyo uLindelwa nelithiywe ngaye eliziko iLindelwa Foundation. Uthi wayeyinkuthazo kuye. Ugqibele ngelithi akagqibelisanga ukuba seGqeberha kwaye uza kubonakala kwiidolophu eziliqela kweli phondo leMpuma Kapa. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, eHappyville, eSummerstrand, eGqeberha.